Khulumkha tei lamsogo Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel o, ang norokni logi tongo Kheru Debbarma. Tini Kokborok Koktwma rok kha. Haste haphangni room montri tei montri okrano kok silsawi khorok 103 ran 23 phwrwngnai khoroksa khuk hamya kok sajakma bai Salka thanao ringjakha khoroksa 103 ran 23 khoroksa phwrwngnai. Tangsalo Bobagrakhorni Badarghat amchaio khorok 103 ran 23 phwrwngnai sebuk thangjakni bisingo tei khoroksa phwrwngnai kha sajagwi thwikha. Phwrwngnai thwimani patimungno twiwi aro thangwi kha khamjagwi hasteni haphangni room montri tei montri okrano kok silchawi khorok 103 ran 23 phwrwngnaini khoroksa khuk hamya kok ongkhorma bai koktwma thumnairokni bwskango tei sak baithangni social media bai sakni chaya gosiwi nakarmung sankha. Abono rwksawi Bobagrakhorni Salka thanao bono koktwma rohoro. Koktwma manwi khorok 103 ran 23ni khoroksa phwrwngnai thanao thangkha. Thanao o social media o samani kokno twi aboni srai srai kok phiramung sanjakma bai bo jotono khengwi sakha hwnwi sakha naimwthang tangphangni thani. আমি আগেই বলেছিলাম, গতকালকে রাত্রিবেলায় আমাকে পূর্ব থানা থেকে ডাকিয়েছিল আজকে দেখা করার জন্য। সেই অনুযায়ী আমি এসেছিলাম যে কী বিষয়। তো আমি পূর্ব থানার ওসির সঙ্গে এই মুহূর্তে কথা বলে বেরিয়েছি। গতকালকে আপনারা জানেন, আমি বাধারঘাট আমাদেরই একজন সহকর্মীর মৃত্যুতে ওনার বাড়িতে গিয়েছিলাম এবং একটা মন্তব্য বা বাইট মিডিয়াকে দিয়েছিলাম। সেই বাইটের পরিপ্রেক্ষিতেই এই জায়গায় উনি আমাকে ডেকেছেন এবং আমি আমার যথোপযুক্ত কমেন্টস আর সরি, ক্লিয়ারিফিকেশন আমি ওসি সাহেবকে দিয়েছি। এবং আপনারা হয়তো বা জানেন, ওই বাইট দেওয়ার পর আমি আমার সোশ্যাল মিডিয়াতে কিছু বিষয় লিখেছিলাম যে এইগুলো ঠিক হয়নি, আমার তরফ থেকে আমি ক্ষমা চেয়ে নিয়েছিলাম সোশ্যাল মিডিয়াতে। সেই বিষয়গুলো আমি ওসি সাহেবকে দিয়ে গেছি। আমার তরফ থেকে যা ক্লিয়ারিফিকেশন দেওয়ার সেগুলো আমি দিয়ে গেছি, বাকিটা এনাদের উপর। আপনার মন্তব্যের পরিপ্রেক্ষিতে কে আপনার বিরুদ্ধে, মানে, কোনো কেস টেস হয়েছে কি? না, না, এই মুহূর্তে কোনো কেস টেসের বিষয় নেই। এনারা জানতে চেয়েছেন যে বিষয়গুলো কি ছিল, তো আমরা আমাদের তরফ থেকে, আমার তরফ থেকে আমি ক্লিয়ারিফিকেশনগুলো দিয়েছি এবং সোশ্যাল মিডিয়াতে যে আমি আমার পার্সোনাল ফেসবুকে যেগুলো দিয়েছিলাম সেগুলোর কপি ওনাকে দিয়ে গেছি। বাকিটা আইন আইনের মতো করে উনি কাজ করবে। শেষ পর্যন্ত পুলিশ কি বললো? এখন অবধি কিছু বলেনি। আমরা আমাদের ক্লিয়ারিফিকেশন চেয়েছিলাম, আমরা ক্লিয়ারিফিকেশন দিয়েছি। আইন আইনের মতো করেই চলবে, আইনে যা হয় হবে, এই আর কি। আমাদের ক্লিয়ারিফিকেশন দরকার ছিল, ওনারা জানতে চেয়েছিলেন, আমরা আমাদের ক্লিয়ারিফিকেশন, মানে আমি ক্লিয়ারিফিকেশন দিয়ে দিয়েছি। Doctor ya, haiphano treatment khlaio, license kwrwi bithi phalwi tongo. Tongkosong Tiprasa rokbo kaham khe cherwi naiyawi no expiry wngjak bithi pailai tongo. Doctor ya, haiphano treatment khlai tongo, license kwrwi haiphano bithi phalwi tongo. Tongkosong Tiprasa rokbo kaham khe cherwi naiyawi no expire wngjak bithi tatal doctor, tatal pharmacist ni thani o bithi pailaiwi chalai tongma nukjakha. Mokol tongwibo kwrwi bai baksa, bukhuk tongwibo swngna phan kwrwi, haikheno phemlokjagwi khwijagwi tongmani nukjakha Mungiakami hatio September talni 4 salmari kwrak salo. Agio nukya phiya achomsa biyangni bithi baniya khlainai nukjakha Mungiakami hatio kwrak salo. Bithi phalnani bagwi bithino twi sio sai mano eba pharmacist porijak eba khe training khlaijak akorok license tongnani nango. Phiya Mungiakami amchaio achomsa peplai phainai bithi baniya khlainai Boloram Dottoni thanio license phunukdi hwnwi sakhe license phunugwi manliya. Raida chaya khe expire wngjak bithi phalwi tongmani bo manjakha. Koktwma thumnai bai manjagwi kok sipnikjakmani bo se teibo pura pura jolijak. Aswk simiya mwkhang huiwi tongkha. Boloram Dotto sakha, Ayurvedic bithi phalnani bagwi license nangya, Tripura haste mariwino license kwrwino bithi phalwi tongo. Phiya bini thani nukjakmao bithi Ayurvedic simiya allopathic bithi bo phalma nukjakha. Nai naibidi hani lukurok bahai khe camera bwskango tungphlajak Boloram Dotto. কিসের জন্য শুনুন এটা? কিসের জন্য? আমি মিডিয়া ভাই। হ্যাঁ, মিডিয়া কিসের জন্য? আমি জানতে চাই যে তোমার কাছে কাগজ আছে এটার? হ্যাঁ, কাগজ আছে। দেখাও। দেখাও। আজকে আনিনি। দেখাও। আজকে আনিনি তো। आप जानते हैं दवाई बिक्री करना, इसका पर्चा नहीं होना चाहिए, लाइसेंस से गैर कानूनी होता है। हाँ, जानता है। तो आप साथ में क्यों नहीं लिया? आयुर्वेदिक दवाई के लिए कौन सा कागज लगता है? अब दिखाओ ना, कहाँ से लेके आया उसको दिखाओ। आयुर्वेदिक दवाई के लिए कौन सा कागज लगता है? उसको दिखाओ, कहाँ से लेके आया? अगरतला से। अगरतला से। पर्चा दिखाओ, है आपके पास? और सबसे पहले ये दिखाओ, आपका लाइसेंस दिखाओ। हम पहले ही बोला है, कागज नहीं लेकर आया, ठीक है? वो हमको मत बोलो। फिर आयुर्वेदिक दवाई के लिए कौन सा कागज लगता है, आप बोलिए। आयुर्वेदिक हो, कोई भी दवाई बिक्री करना होना से आपका ये लाइसेंस होना बहुत जरूरी है। अगर लाइसेंस नहीं होना से ये गैर कानूनी होता है। बोलते हैं, आप मानते हैं उससे? हम तो मानते हैं, लाइसेंस हमारे पास है। हाँ। ठीक है, पर आप बोलिए आयुर्वेदिक दवाई के लिए कौन सा कागज? अभी जनता जानना चाहता है, आप बिना लाइसेंस में कैसे दवाई बिक्री कर सकते हैं यहाँ पे? हमारे पास दवाई है, लाइसेंस भी है। दिखाओ। आज नहीं लेकर आया। आप हर जगह में जाता है, हर बाजार में आप बिक्री करता है, तो लाइसेंस आपके पास रहना जरूरी है। गलती तो हो सकता है ना, गलती तो हो सकता है। दवाई साथ में लेके आया, गलती तो हो सकता है ना। दवाई बैग में डाला के लेके आया। गलती हो सकता है। কোথায় কোথায় ওষুধ বিক্রি হচ্ছে এইভাবে, মানে বিনা লাইসেন্স? গোটা ত্রিপুরাতে বিক্রি হচ্ছে। গোটা ত্রিপুরাতে বিনা আমবাসা যান, আমবাসা যান, সব রকম সমস্ত জায়গায় যান। हर बाजार में जो इस तरह दवाई बिक्री करने वाले लोग মেডিকেলে বিক্রি হয়, মেডিকেলে বিক্রি হয়, ঠিক আছে? মেডিকেলে বিক্রি হয়। मेडिकल में जो बिक्री करने वाला आप बोलते हैं डुप्लीकेट है, आप प्रूफ करिए। मैं डुप्लीकेट नहीं कह रहा हूँ, आपको लाइसेंस मांग रहा है। पहले बोलता गया ना, डुप्लीकेट है, प्रूफ करिए। कैमरा पर मत लगाइए आपका दवाई बक्स, कैमरा पर मत लगाइए आप, कैमरा पर मत लगाइए आप। आप पहले ये बोलो, उसको बिक्री करना से अगर आपके पास ऐसे पर्चा होना चाहिए, है तेरे पास? है। कहाँ है? हाँ? साथ में दवाई लेके आ सकता है, आप कागज नहीं ले सकता। आदमी को भूल नहीं हो सकता है क्या? आदमी को भूल नहीं हो सकता है क्या? आज ही पहली बार देख रहा हूँ तेरे को यहाँ पे। बिना कागज में दवाई बिक्री करना गैर कानूनी है, आपको पता ही है। मैं तो वही बोलूँगा। आप तो एक ही बात बोल रहे हैं। मैं तो वही बोलूँगा, जो देखा है, जो जरूरी है वही मांगूंगा। भाई साहब, आपका नाम? नाम क्या है आपका? बलराम दत्त। बलराम दत्त। Mungiakami hatio tei khoroksa umor chakra sak sakno doctor phunugwi borokni sak naima karwi bithi phalma nukjakha. Bono bo swrangchati koktwma channel ni koktwma thumnai license tong phunukdi hwnwi swngkhe nogo pogwi kabujak hwnwi camera bwskango mwnwi suru suru khwlaiwi license phunugwi manliya tei kok phirokha. Bono doctor da doctor ya hwnwi swngkhe sak sakno pharmacist hwnwi sakha, phiya pharmacist ni bini thani o license kwrwi bo phunugwi manliya. Doctor ya hai phano doctor hai khe treatment khlaio bo, saline rok rwo, akorok khlaio. Nok Gilatoli, mung Rajendra Das, thangnai bisiknwi romwi bo hai kheno license kwrwi sak naiwi tongo, bithi bwrai rwi tongo. Khwnai naidi Rajendra Das ni khuktwino. আপনার কাছে কোনো কাগজপত্র আছে এটার? না, আমার লাইসেন্স আছে, কিন্তু বাড়ি থুয়েছি বাবা। সবাই যদি বাড়িতে থুয়ে আছে বা বাড়িতে দিয়ে আই, এখানে আপনার থেকে আগে এখানে আরো তিনজন, ওরাও এরকমই বলে যে বাড়িতে থুয়ে আই, বাড়িতে ভুলে আই। তে ওষুধ ফুতলা করে এইভাবে বিক্রি করা যায়নি? ব্যাগের মধ্যে ফুতলা ফুতলা করে ওষুধ কি বিক্রি করা যায় না? এটা কি সাজাইয়া রাখতে হয়, দেখাইয়া রাখতে হয়? সাজিয়ে রাখতে হয়। মানে আমি ওই, আমার বাড়ি হলো গিলাতলি, আমি এখানে আই, তারা চাইছে আমি আইছি। আপনি কি এখানে চিকিৎসাও করেন? আমি করি, সরকার সব পাঠাই তো, হসপিটাল পাঠাই দিই। না, না, আপনি নিজে কি চিকিৎসা করেন? চিকিৎসা ওইরকম করি না। তাহলে আপনার এখানে বিছনা আছে, স্যালাইন ঝুলানি, স্যালাইন বোতল ঝুলানি, এইসবগুলি কি? ওই এখান থেকে হসপিটাল থেকে পাঠাইলে পরে করি আর কি। হসপিটাল থেকে আপনার এখানে পাঠায়? অনেক সময় হসপিটাল থাকতেছে না, তারা আইলে দেই আর কি। আপনি কি ডক্টর? না, আমি ফার্মাসিস্ট। লাইসেন্স আছে আপনার? হ্যাঁ, ফার্মাসিস্ট আমি। দয়া করে একটু দেখাইবেন। বাবা, আমার এটা রয়েছে বাড়ি, আমি রাখি, আজকে ভুলে আনছি না বাবা। ওই তো ঠান্ডা যায় না, ঠান্ডা। কাকা, আপনার নাম? আমার নাম রাজেন্দ্র দাস। কত বছর ধরে আপনি এই ব্যবসা করেন? এটা কয়েক বছর হইব। কয়েক বছর। Phalnogo achugwi bithi phalnairok phalnogo license khaisi tongma nukjago. Doctor ni yago doctor ni I card tongo, certificate tongo, phiya o Bolram Dotto tei Rajendra Das ni thani o license bo kwrwi, I card bo kwrwi, certificate bo kwrwi. Haikhe mang buini dophani borok Tiprasa amchaio thang thangwi bithi bwrai phalio. Tiprasa borok bo license da tong kwrwi, I card da tong kwrwi, chiri phano naiya. Mungiakami amchaio se license kwrwi doctor, pharmacist manjakha. Tripura haste mariwi borok hai bwswk borok Tiprasarokno phemlogwi baniya khlai tongkhana swngmung achai tongo tabuk. Bwswk Tiprasarok expire wngjak bithi machai tongkhana sawi manya. Soi soi bemani soi soi bithi machayawi bwswk Tiprasarok thwi tongkhana wansukthai kwlaio hwnwi salai tongkha nuknai sinai lukurok. Hayung physiotherapy salno rwksawi Agartala ni Puro Nigom sitra hamya sap sutra khlainairokni bisingo bwthai, mask tei hand sanitizer bakha physiotherapy ni samung tangnairok. Hayung physiotherapy salno rwksawi Bubagra Khorni Rabindra Bhavan nok bwskango Indian Association of Physiotherapy and Professional Physiotherapy Society ni motha kainwini jugalma bai corona virus kasumano twiwi tei sicharimungni samung bwtang wngwi Agartala Puro Nigomni sitra hamya sap sutra khlainairokni bisingo bwthai, mask tei hand sanitizer bakha. A salni samung bwtangni simi physiotherapy ni khoroksa samung tangnai sakha, lai thangjak bisirogo o salno rwksawi hasteni kwbangma amchaio physiotherapy ni sibir khlaijakha. Takhai bisio corona virus tongkhorni bagwi mwthakjak tongkha, phainai salo joto kaham kwrwng tongkhe borokni samung bwtang tongmarok jai jai khe palaijaknai hwnwi sakha. এবছর আমাদের প্যান্ডেমিকের কারণে, কোভিড-19-এর কারণে আমাদের ফিজিক্যাল গ্যাদারিং আমরা একদম অ্যালাউ করিনি। আর কোনো রকম প্রোগ্রাম আমরা এবার কোনো রকম প্রোগ্রাম আমরা করছি না। তারপরও সমাজের স্বার্থে, সাধারণ মানুষের স্বার্থে আমরা ত্রিপুরা ফিজিওথেরাপি সোসাইটি, আমরা Indian association of physiotherapist এবং প্রফেশনাল ফিজিওথেরাপি সোসাইটির সদস্যরা আজকে আমরা fruits, mask, sanitiser distribution এবং তার সাথে অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম আমরা একটা সবাইকে প্রোভাইড করব। কাদের মধ্যে এই মাস্ক এবং ফ্রুট ডিস্ট্রিবিউশন? এখানে আমরা এখন আপাতত এখানে এএমসির, আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের কিছু কর্মীরা আছে, ওদেরকে আমরা ডিস্ট্রিবিউট করেছি এবং আমরা 1 ঘন্টা ব্যাপী এখানে থাকবো। পরবর্তী সময় আমরা চলে যাব শঙ্কর চৌমুহনীতে। শঙ্কর চৌমুহনীতে আমাদের এই সেম ডিস্ট্রিবিউশন প্রোগ্রামটা চালু থাকবে। আর গত বছরের ন্যায় এবছর আমরা কোনো রকম প্রোগ্রাম করতে পারছি না। ফিজিওথেরাপি ক্যাম্প আমরা যেটা করে থাকি প্রত্যেক জায়গায় জায়গায়, কিন্তু এবছর প্যান্ডেমিকের কারণে আমরা সব কিছু ক্যান্সেল করেছি। প্যান্ডেমিক সিচুয়েশন যখন ওভার হয়ে যাবে, তখন আমরা ডেফিনেটলি আবার আগের প্রোগ্রামটা স্টার্ট করব। এই প্যান্ডেমিক সিচুয়েশনে ফিজিওথেরাপিস্টদের কোনো কি ক্ষতি হয়েছে? Physiotherapist plays a very, very vital role in COVID-19 rehabilitation. বিশেষ করে যাদের ARDS, acute respiratory distress syndrome আছে, যাদের কাছে মানে যাদের লাং সিক্রেশনের প্রবলেম হয়, চেস্ট ফিজিওথেরাপি একটা very, very vital important role play করে। এখানে আমরা জানি যারা ফিজিওথেরাপির এখানে যারা আইসিইউতে ডিপার্টমেন্টে যারা ডিউটিতে আছে, বিশেষ করে যারা কোভিড রিহ্যাবিলিটেশন নিয়ে ডিউটিতে আছে, ওরা কিন্তু এই চেস্ট ফিজিওথেরাপি দিয়েই কিন্তু লাং ফিলিংসটাকে ক্লিয়ার করছে। এটা আমরা কিন্তু অনেকেই যারা কমন পাবলিক ওরা জানে না। কিছু immuno boosting exercise আছে, যেটা করলে পরে কোভিড-19 থেকে কিন্তু আমরা প্রিভেনশন করতে পারি। Immuno boosting exercise, তারপরে বডিকে হাইড্রেটেড রাখা, ভিটামিন সি জাতীয় খাবার কন্টিনিউয়াসলি খাওয়া, ফ্লুইড ইনটেক করা কন্টিনিউয়াসলি, ওই জিনিস জাতীয় জিনিসগুলো করলে কিন্তু কোভিড-19 থেকে at least prevention আমরা নিতেই পারবো। এবং যদি Agartala amchaio sikokrokni dol akarmani bangwino tongo. Saimankha pha salni hora aguli BK Road o tongma khungsa tyre phalnokni manwi khwnwi khokjakmani patimung. Agartala amchaio sikokrokni dol akarmani bangwi thangkha. Saimankha pha salni horo agulini BK Road o tongma khungsa tyre phalnokni manwi khokjakmani. Khokjakmani salni ulo phalnok phiyogwi naimani ulo nukha CC camera o. Ulo khokjakmano twi salthang thanao kok silchamung rimani yagulo bo tabuksa jora twi police rokno samungo ongkhormani nukya, siring siring khe tongwino tongo hwnwi kok silchamung rikha phalnokni bugra. Police rokni kok bai GD entry khaimani ulo bo police rok khoroksa, repeat, police rokni kok bai GD entry khaimani ulo bo police rokni saktharmung nukjaya hwnwi sakha. Abono karwi CC camera ni mangpili riphano khoroksano phano romwi maya kho. Hor kuthukni jorao hai khe sikorok akarmani patimung pati tongo aguli amchairogo. Babaisa phaching corona virus no twi kirikoro wnglaijak tei babaisa phaching khe sikorokni jalani bagwi kirikoro wnglaijak. Aswk kotor kotor patimung patimani yagulo bo naimwthang rok tabuksa jora khoroksano phano romwi maya kho. আমি royal marbles and টাইলসের ওনার বলছি। ঘটনা আপনার শুক্রবারে আনুমানিক ধরেন আপনার 7টার থেকে 8টার মধ্যে ঘটনা হইব। শুক্রবারে তো আমরা ইয়ে পাইছি না, টের পাইছি না, কারণ আমরা লাগাই লিছি। তো সকালবেলা আমার যেখানে থাকে উনি নামছে, নাইমা সেটা দেখলো যে এখান থেকে একটা ট্যাঙ্কি মিসিং আছে। তো আমরা ফুটেজ দেখলাম, ফুটেজের মধ্যে ক্লিয়ারলি আইছে যে এটা চুরি হইছে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে এটা থানাতে জানাইলাম। থানাতে জানানোর পরে তারা কোন থানাতে জানাইছে? আপনার এখানে east PS, east পিএসে জানাইলাম। ইস্ট পিএসে গেলাম, যাওয়ার পরে ওনারা কইছে ওনারা এইভাবে কিছু ইয়ে করতো না, আগে ভিজিট করবো। ভিজিট করলো, ওই দিনই ওনারা ভিজিট করছে। ভিজিট করার পরে ওনারা লেখা টেখা নিয়ে গেল। লেখা নেওয়া যাওয়ার পরে আপনার শনিবার দিনই আইছে ওনারা। তো রবিবারে আমরা কোনো ইয়ে পাইলাম না। ওনাদেরকে ফুটেজটা দেওয়া হয়েছে, যে এই ফুটেজটা আমাদের কাছে হার্ড ডিস্কে আছে, ওই ফুটেজটা আমরা ওনারে দিছি। তো তারপরে সোমবার দিন আমরা যখন এটা প্রোগ্রেস জানতে গেলাম, তখন কইলো যে জিডি এন্ট্রি লাগবো। প্রথমে কইছিল জিডি এন্ট্রি লাগবো না, তারপরে জিডি এন্ট্রি লেগে আমরা অ্যাপ্লিকেশন প্রেয়ার করলাম। অ্যাপ্লিকেশনের মধ্যে এখানে আপনার এই অ্যাপ্লিকেশনটাই লেখা ছিল, "Subject prayer for GD entry regarding theft in our shop." তো ওনারা কইছে এইভাবে হয়তো না, চেঞ্জ করে দাও। তো ওনারা যেভাবে কইছে অ্যাপ্লিকেশনটা, সেইভাবেই আমরা লেখা দিলাম। এটা আপনার সোমবার দিন হলো, লেখা দেওয়ার পর আজকে মঙ্গলবার চলে, বাট এখন পর্যন্ত ওনাদের কাছে ফুটেজ থাকা সত্ত্বেও আমরা কোনো ইয়ে পাইলাম না, এখন পর্যন্ত ট্রেস পাইলাম না আর কি। তো এটা নিয়ে আমি আমাদের শহরের প্রাণকেন্দ্রে মোটামুটি ধরুন এই টাইমে একটা চুরির ঘটনা হইল, একদম heart of the city. তো এখন আর কি বলবো, তো আমরা চাই যেন জিনিসটা তাড়াতাড়ি সলভ হোক। We have the proof also, আমাদের কাছে ফুটেজটাও আছে। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanok song Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng omohai cherairokno twi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok bithi mano eba jora kwrwi habar nogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok aribono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sak duk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma salbrumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei langisa bai manthogo kaham kwkrwk berma, 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tini. tinini simino kwrwng sidi chini koktuk number 6009082359, chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India, pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma Channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma Channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma Channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma Channel ni koktuk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma Channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma Channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma Channel no rwjak koktuk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Tangsalo Belonia Amjadnagar BJP bodolni kwtal haphangno phiyok thanio corona virus katirina bagwi raida saklaijak bono subaima nukjakha koktwma thumnairokni camera o. Hasteo corona manjakma mari bangwino tongo tei aboni logi logi thwimani mari bo bangwino tongo. Corona bemar kasuna bagwi kwbangma chaithokmung nahar phano kasui manya wngwi tongkha. Abono karwibo haste haphangni bwkhakni wngwi kwbangma raida saklaijakha. Phiyaba o saklaijak raidano manya wngwi tongo haphangnino kisa misa twi dwlnai neta tei samung tangnairok. Tangsalo Belonia Amjadnagar BJP bodolni kwtal haphangno phiyok thani o saklaijak raida subaima nukjakha koktwma thumnairokni camera o. BJP haphangni phano phaimani ulni simi haphangni thaio raida chaya khe kebengnai bodolni habanok snamjak tongwi manglak. Abono phunugwi haphangni thaini kebengnai bodolni habanok tongmano bulldozer bai subaima nukjakha tei subo subaikha tei notice rijakha haphangni thaio mungsa habanok swnam manglak. Phiyaba o saklaijak kokno pogwi Amjadnagar hatini haphangni thaio BJP bodolni habanok snamjakha. O habanok phiyokjakmani sal wngkha tangsal. BJP Minority Morcha Pradesh achukphang Sahoporan Uddin ni yak bai BJP habanok kwtal phiyogwi rijakha. Phiyaba haphangni saklaijak raida social distance maintain khlaima nukliya neta samung tangnairokni bisingo. Haphangni neta samung tangnairok raidano subai tongma nugwi tongo. naimwthang naikolnairok, phiyaba tangwi siring sorok koksilchamung kebengnai bodolrokni neta tei samung tangnairokni. Naimwthang naikolnairokni samung humungno twiwi swngmung kebengnai bodolrokni neta samung tangnairokni khao obono twiwi. Kwtal BJP haphano phiyokmung pandao manjakha Minority Morchani achukphang no karwibo Rishyamukh Mondol achukphang Ashesh Boido tei Minority Morcha hangkor achukphang Lalchan Badsa, Minority Morchani komthingnai Akhtar Hussain no karwibo BJP bodolni samung tangnairok manjakha. A salo khung sinichi nukhungni lukurok BJP bodolni bana romlaikha. যেই বুথ অফিসের শুভ দ্বার উদ্ঘাটন অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠানে আমাদের আজকে আমাদের যোগদান সভাও হচ্ছে। প্রথমে আমাদের সাথে যারা যোগাযোগ করেছে, প্রায় 50 পরিবারের 150 ভোটারের মতন, কিন্তু আমাদের আজকে এই আমাদের যোগদান সভায় আমাদের মাইনরিটি মোর্চার রাজ্য সভাপতি, সহ সভাপতিকে পেয়ে এই এলাকার আরও 20 পরিবার, টোটাল 170 পরিবার, 70 পরিবারের প্রায় 200 ভোটার আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির নীতি আদর্শে অনুপ্রাণিত হয়ে আমাদের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রীর ত্রিপুরার যেই জনগণের স্বার্থে কাজ করার যেই কর্মযজ্ঞ শুরু করেছেন, সেটাকে সমর্থন জানিয়ে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে এসে সামিল হয়েছেন এবং ওনারা প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হয়েছেন আগামী দিনে আমাদের দল এবং সরকারের বিরুদ্ধে যারা কালিমালিপ্ত করার চেষ্টা করবে। Bubagra khorni Puro Nigam amchaini Noiji ward o corona manjakma bangmani bagwi Noiji ward no nainani bagwi thangkha Puro Nigamni commissioner. Hasteo corona virus manjakma mari bangwi tongmani logi logi Bubagra khorni Puro Nigam amchaini Noiji number ward o corona manjakma bangmani bagwi Noiji ward no nainani bagwi thangkha Puro Nigamni commissioner. Abono karwibo amchaini sap sutra tonima rokno naiwi naikha bo. Naimani ulo amchaini sap sutra rokno twi bolaikha hwnwi sakha Bubagra khorni Kaman Chomoni ganani Noiji ward ni achugwi tongnai amchaini councillor Ratna Dotto. Abono karwibo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi councillor Ratna Dotto teibo sakha, amchaino sap sutra tonina bagwi joto jorano hojak tongo tei corona virus no kasuna bagwi raida saklaijakno kwrak kheno maniwi tongo hwnwi sakha bo. ওয়ার্ডের উদ্যোগে কমিশনার মহোদয় এসেছিল। জাস্ট কোভিড-19-এর যে ধারা, সেই ধারা তো অব্যাহত রয়েছে, দিনে দিনে লাফিয়ে বাড়ছে, তার জন্য কমিশনারের মহোদয় এখানে আগমন, যে আমাদের 20 নং ওয়ার্ডটা সবচেয়ে বেশি রেড জোনে পরিণত হয়েছে, তাই সাফাই কীরকম হচ্ছে, জনসাধারণের উপযোগী কিনা তা দেখার জন্য আজকে আমাদের এখানে এই উদ্যোগটা। এই দিকে উনি প্রশংসা করেছে যে না, ওয়ার্ড ঠিক আছে। কোভিড-19 এরকম একটা মানে মহামারী, যেটা মানুষের মধ্যে অনবরত একজনের থেকে আরেকজনের এটা যাচ্ছে। এটা অপরিষ্কার পরিষ্কারের কোনো ব্যাপার না। আমার 20 নম্বর ওয়ার্ড আমি যতটুকু পারি পরিষ্কার রাখার চেষ্টা করি, আর তার জন্য আমি সাফল্য পেয়েছি। উনি আমাকে সত্যি প্রশংসা করেছে যে আমার ওয়ার্ড পরিষ্কার আছে। আমি চাই কোভিড-19-এ সবাই সুস্থ থাকুক। আমার ওয়ার্ডের তরফ থেকে আমি যতটুকু পারি আমি চেষ্টা করি যে ওয়ার্ডটাকে সুন্দর করে সাজিয়ে রাখার জন্য। আপনাদের সবার আশীর্বাদে আমি চাই আপনারা সবাই সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন। আমাদের ওয়ার্ডের যতজন নাগরিকবৃন্দ সকলে এবং ত্রিপুরাবাসী সবাইকে কাছে আমার যে সরকার যে প্রতিশ্রুতি পালন করছে, কোভিড-19-এই একমাত্র বিজেপি সরকারই এটা একমাত্র পারবে এই কোভিড-19-কে জয় করতে। আমরা প্রতিজ্ঞাবদ্ধ ওনাদের সঙ্গে। আমরা চাই যে আগামী দিন কোভিড-19 থেকে আমরা সত্যি সবাই মুক্তি পাবো এবং জয়ী হব। এটাই আমাদের সবার প্রতিশ্রুতি। Regani samung tangwi nogo kiphilphuru lamao hik sai bujakha BJP bodolrokni adongrok bai patimung patikha Mungia kami Kare kamio. Bujaknairok wngkha Mungia kami ADC village ni Naibia kamini mung Sormila Debbarma, bwsaini mung Shambhuram Debbarma. Bunairokni mung Poddo Mohan Debbarma tei Sanjit Debbarma. Regani samung tangwi kiphilphuru lama kasui hik sai bujakha BJP ni adongrok bai patikha Mungia kami Kare kamio. Bujanairokni nok wngkha Mungia kami ADC village ni Naibia kamio. Mung Sormila Debbarma, bwsaini mung Shambhuram Debbarma. Bunairokni mung wngkha Poddo Mohan Debbarma, Sanjit Debbarma. Patimungni kok yaphang wngkha BJP ni adongrok Soimarini thaio BJP party haphano tangnani naimani, phiya boni thaio BJP party haphano tangna rijaya wngma bai aphano simino bono kena kwlaijak hwnwi saimankha. Aboni ulo chasaro regani samung tangna thangthani samung tangwi nogo kiphil phuru kheno hik saino lama kasui bujakha. Soimarini kok sichimung je jagao BJP ni adongrok samung tangwi o jagao BJP ni adongrok mang kwbangma. Bo thaisa sawano, bo tei thaisa sawano. Omo hai khe borok kok samani bagwino samung tangnai kwmang chajak. Haini bagwino borokni oro samung tangna thangliya hwnwi saimankha. Ulo khe IPFT ni oro samung tangna thango hwnwi tamoni bagwi borokni oro khe samung tangna thangya wng IPFT ni rokni oro khe samung tangna thang hwnwi lama kasui borokno hik sainano bukha. Soimarino bumani oro Soimari jagaono lengwi kwlai thangkha, mungsa kha siliya. Bujakmani ulo bono Mongia kami sak hamnogo twlangwi thangkha. Aboni ulo kheno salnwi saltham romwi nokni thongaro kwlai tongna nangkha. BJP haphang tongo hwnwi borokni phan phunugo hwnwi tong kosong lukurokno hai khe bumani. O phan salbwswk tongnai. Paithago BJP ni adong eba khe neta petua Padma Mohan Debbarma tei Sanjit Debbarma borokni mungwi mamla khlaikha Mongia kami thanao. Tabuk naithai kwlaio haphangni naimwthang tong kosong lukurokno hai khe mungsa chaya khaima kwrwino hai khe bumani tokmani aboni majra borokno bwswk jatwi kwrak rino lukurok abono naitongo. Paithago bo bujakmano twi kokthumnano sai khwna rikha. Bwsairok tongo. Bwsairok tongo bukha. Ogo bini bahangjwk bwsairok ma khe tongo. O bahangjwk bwsairok bo bai bujak, bwsairok bo bujak, bo bo bujak. Hwnkhe tei buino bo pal bagurumbwi khamkhano bu budi hinwi je bo phone khai sahamo borok khai joto se bini sago bo. Abo sab sabno saga o Sanjay Kumar songrokno wngkha naikhlai tong ta. Hwnkhe tei borok sab sabno bo saga abo bo ang nukya. BJP ni neta hwnna hala bra. O, uko naikhlai sa, Sanjay Kumar sa. Kumar. Kumar, Susindra. Susindra. Masi. Kaisa ya sungni ya ani para nung nung da. Kento o jaga o kwlai thana kai Sanjay Kumar ma thanai, Podomohon ma thanai. A Podomohon kai sadi, nwng tai nini logi sabo buri kari ri hinwi norok kari ri ri ri. Tai le ang bo saimaya je bumani. Abo khe ani ahnokjwk. Norok tabuk kok silchakha o jaga o BJP neta hinwi, mane bo soi soi bobo hai leader bo, tamoni bo party ni leader? Sidu ang bo party bo, party rok sate rok khai saimaya. Ani angsajwkno atwi hinwi bo hwnta. Nwng siya da, nini power din chondon da power tong, ang Podomon da power tong hinwi bulai po. Sa sade, sabo neta aro o nongni kam khaitani, khaima jaga o hinwi hinpo. Ang kunu saimaya kam khaima bo, mutwi jaga jatre potre hinwi. Bui kam khaidi hwnkhe ang kam khai. Sumya kokya o party office tangmani hinwi BJP rokni party ni borok rok jaga sumya o hogwi party office tangmani abo bang mana khaikha. Malik no sumya o norok bahai kwlaiwi oro o party office tangna hinwi jaga hok ang o bani jaga o ang tangri maya hinwi ma bo borok abo bano kenang kha. Buphuru ni gothona borok khai? Abo khe balokha. Nini jaga bo party office tangna hinwi BJP rok jaga hokmani nwng mana khaio? O haba khokjak harungo tangna hino borok. Hwnkhe nwng abono rina soiliya? Ang aro tangri maya. Ani jaga, o jaga o khe ang party office tangya, hwnmani borok sao, dalan tangya, mo haino chapra tangnai hin sao. Mo chapra phano ang mani maya abo hin saka ang. Ni aphuru sab sabo nono thangwi ni norok saikha borok je wngkha office tangani hinwi? Nogo thangwi saya borok lama majaro se ang se borokno swngpaio, ani jaga o sabo tam khainani hok hwnwi. Olen songno rogo, Dharmangla songno rogo ang swngpaikha ta. Borok chwng party office tangna hinwi hogo hwnsa borok le railway ni jaga se obo ni jaga kwlaiya rok hinwi sabo. Railway ni jaga kwlai, ni jaga kwlaiya rok hinwi borok sabo. Hwnkhe o jaga le nini da? O jaga khe patta bo khe ani mung no tisajak ta. Ani bwsai ni bumung khe ani bumung. O jaga riya wngwi bo nono kena wngkha borok tei sa. Aro ni hoite no kena wngwi borok ano motwi khe sep nai tongo hinwi ma chang tang kambi phirok khe mani aswk bo. Ani mama no Podom Mohon, ko borok khai neta hinwi tongo, ko Sanjit bo ani mama no, tei borok ang rega khlaiya ani bwsai bai tongmani phirogwi phaimani. Tamo wngwi chini yang ha kam khlai di hinwi hinmani chini yang kama thaiwi yang IPFT kam bo thang hwnwi ano lama kasugwi ati khlaiwi bo. Bunai sabo sabo nono? Podom Mohon bai Sanjit. Tamoni bobo hai kok swngwi nono bo tamoni bagwi bukha? Chini yango ko kam khlai di BJP o hinwi borok samani, hwnkhe ang ayang kama thayani gwnwi ang o ko IPFT rok ni hwnkhe ani remand khaijak, hwnkhe ang ayang kama thangwi phirogwi phaimani, aboni gwnwi borok kama thaya hinwi ano bo bongni yango. IPFT rok demand khaitani nwng kam khaio, rega da? Rega. Hingkai BJP rok nang khe tamo khaiya hinwi nono bua tei da? Bongni yango hwnkhe ang rega kam khlaiwi, bongni yang neta kwbangma kam khlaiwi ri rega bill rok maya hinwi ang bongni kamo thani ang ayang gori man karjak hwnkhe ang thangkha ta. Biyang digi neta kwbangma? BJP. Norok kam khaiwi puchok ya tei da sa? Puchok ya hinwi ayango thangliya ta ang. Gabon bagwi nono lama kasui bu? Kamni phirogwi phaimani rega kamni. Ani bwsai bai tini hai kam khai phaimani. Nini bwsai bo da bujakha? Ani bwsai bo bujakha, ang bo bujakha. Ang khe lengwi si tongkha ko ang. O puila bujak phuru kai Sanjit bai Podomohon buma kai sai mano ang. Hwnkhe tai khe bui ano jotono pal phai buphaio hwnma rok ang sai manliya, abo khe bui jotono parani borok rok bo kuthumwi phai buphai pho je borok phone khaina habo bongni dol rokno. Hwnkhe buphuru abo gothona wngmani? Sonibar ni sarigo. Hwnkhe tini prai 2-3 din wngkha, nwng doctor rogo thasa thangkha? Ang bachai se maya, mai bo chaya, gwdana bo tisa maya, ani bokhorok rogo robonjak mamang se. Hwnkhe nwng tabuk borok thanai borokni mungwi mamla da khainai na nokni niya je bichar da san? Ang borokno case o thangwi naisinai. Tabuk nwng case nai boni mungwi? Hwnkhe nono tamo rok bai bukha borok? Ano puila buphuru bo hwnkhe latha bai bo, ulo tam bai bukha, ang lengwi thang ang sai se manliya abo. Da rok sotorogwi phaima rok nukha ang. Norok kam khlai phiro phaiphuru nwng saijak nwng no sebe kwrwi na tei bui palto tong? Bui kwrwi, ani bwsai bai kwrwi. Nini no saikai wngkha khungsa rok bujakha. Bo bwswk rok bujakha, ang bo abo kha siliya. Bobo ang bo bujakha, ang song ani buai bo bujakha bo Maharani Purni Ojoi. Nini bumung khai? Ani bumung khai Sormila. Nini nwsai ni bumung lai? Somboram. Nini para boro? Raibeo. Kwrak salai SUCI sodor haphangno kaisa koktwma thumnairokni kuthumung khlaiwi hasteni GB sakham nokni sakham naimung hamyano twiwi SUCI ni twidulnairok koklam salaikha. Kwrak salo SUCI sodor haphangnogo kaisa koktwma thumnairokni kuthumung khlaijakha. Kuthumungo SUCI twidulnairok Bubagra khorni GB sakham nokni sakham hamya naimungno twiwi kok salaikha. GB sakham nogo oxygen kwrwini bagwi bemarrok thwina nangwi tongo. Abono karwibo sakham naimungo kaham khe naina bagwi nangma suk sak nainai doctor kwrwi tei Bubagra khorni GB sakham nok tabuk kwthwi khor wngwi bachakha hwnwi sakha SUCI ni adongrok. Aboni logi logi corona tongkhorwi kwrwi lukurok belai jwngjalo kwlaina nangkha tei kwrwi borokrokni bagwi hasteni kebengnai bodolrokni bwkhakni wngwi rangni chubachu khlaina sanmung sanmani logi logi manwi mwkhwthwng rangmari bangmano sejakha borok. Haino corona tongkhorni bagwi kwrwi lukurokni yago rang kwrwi, omohai tongkhoro manwi mwkhwthwng rangmari morokmano twiwi tabuk kwrwi borokrokni bagwi tamo yapri na haste habang abono tabuk naijakthai. যে কোভিড-19 অতিমারি সংক্রমণ প্রতিদিন বাড়ছে এবং ডেথ রেটও প্রতিদিন বাড়তেছে। যেখানে একমাত্র রেফারেল হাসপাতাল, জিবি হাসপাতালের পরিস্থিতি নিয়ে আপনারা সবাই ওয়াকিবহাল, যেখানে নন কোভিড যারা পেশেন্ট আছে তাদের তো ট্রিটমেন্টই নেই। কোভিড পেশেন্টদের জন্য এমনকি অক্সিজেনের নাই, সিটি স্ক্যান পর্যন্ত মেশিন খারাপ হয়ে আছে। এখন তিনটা ভাগে ভাগ করেছে। প্রতিটি ডাক্তারের পিছু যে পেশেন্টের সংখ্যা, অ্যাটেন্ড করাই অসম্ভব। তারপরে patient party information পায় না। বিভিন্ন বিষয়, জিবি সম্পর্কে বহু বিষয় মিডিয়াতে এসেছে, কিন্তু রাজ্যের যে সার্বিক স্বাস্থ্য ব্যবস্থা ভেঙে পড়েছে, এমনকি পিএইচসিগুলি পর্যন্ত খুলছে না, সাব ডিভিশন জেলা হাসপাতালগুলিতে কোনো বিশেষজ্ঞ চিকিৎসক নেই। এই রাজ্যে প্রায় গত 4 বছর ধরে শত শত ডাক্তার দুইটা কলেজ থেকে পাশ করে এমবিবিএস বসে আছে, বহু nurse, trained nurse, তারা চাকরি পাচ্ছে না। কিন্তু সরকার এই স্বাস্থ্য ব্যবস্থাকে সচল রাখার জন্য অন্তত পক্ষে আরও 500 জন ডাক্তার দরকার, কিন্তু তারা ডাক্তার রিক্রুটমেন্টের কথাই বলছে না। অথচ বেকার আছে, প্রায় শ চারেকের উপরে বেকার আছে এমবিবিএস। ফলে এই পরিস্থিতি এবং মানুষ এখন নন কোভিড যারা, কোভিড হলেও পরেও যখন অ্যাম্বুলেন্সের শব্দ শুনে তারা ভয় আতঙ্ক হয়ে যায় যে জিবি গেলে আমরা মরে যাবো, আর ফিরে আসতে পারবো না। মানুষ হাসপাতালে যায় না ভয়ে। হাসপাতালটা এখন আরোগ্য হওয়ার জায়গা নয়, মৃত্যুর পুরী হয়ে দাঁড়িয়েছে, এরকম পরিস্থিতি। তা আর অর্থনৈতিক পরিস্থিতি হলো যে সরকার এই প্যান্ডেমিক শুরু হওয়ার সময় যে সমস্ত প্রতিশ্রুতি দিয়েছে এবং আমরা বিভিন্ন রাজনৈতিক দল থেকে যে সমস্ত দাবি রেখেছি, গরিব মানুষদের আর্থিক সুবিধা দেওয়া এবং কৃষকদের সুবিধা দেওয়া, দিনমজুর, পরিযায়ী শ্রমিক সবাইকে আর্থিক প্যাকেজ দেওয়া, কিছুই তারা করেনি। ফলে অর্থনৈতিক অবস্থা এমন অবস্থা, গরিব মানুষ না খেয়ে আছে। গ্রাম, গ্রামাঞ্চলের এবং পাহাড়ি অঞ্চলে মানুষের কি অভাব অনটন, মারাত্মক পরিস্থিতি। তার সাথে পাল্লা দিয়ে চলছে মূল্যবৃদ্ধি, অত্যাবশ্যকীয় পণ্য লাগাম ছাড়া মূল্যবৃদ্ধি, কোনো নিয়ন্ত্রণ নেই। এই অবস্থা দাঁড়িয়েছে। এবং তার সাথে সাথে আমাদের শাসক দল বিজেপি তার সমস্ত কার্যক্রম পরিচালনা করছে প্যান্ডেমিকের সুযোগ নিয়ে এবং আইনের কথা বলে পুলিশের হাতে এমন ক্ষমতা দিয়েছে, আমরা বাইরে গিয়ে জনস্বার্থে কোনো আন্দোলন করার সুযোগ নেই। ফলে বাধ্য হয়ে আপনাদের মাধ্যমে কিছু যদি জনগণের কাছে পৌঁছায় এবং সরকারের কাছে দাবি দাওয়া দিতে পারি, সরকারের কোনো মন্ত্রী তো কোনো রকম অ্যাপয়েন্টমেন্টে দেয় না। ফলে আমরা কোথায় দাবি দাওয়া? জনগণের স্বার্থে তো আমাদের কাজ করার অধিকার আছে, তাদের দাবি দাওয়া জনগণের সামনে, সরকারের সামনে পেশ করার অধিকার আছে, কিন্তু সেই সুযোগ নেই। কিন্তু বিজেপি তার কাজকর্ম পরিচালনা করতেছে, সবই করতেছে। ওই তো বিদ্যুৎ দপ্তর বেসরকারিকরণ করতেছে, বিভিন্ন ধরনের কাজকর্ম করতেছে। ওই বিভিন্ন দল থেকে তাদের দলে যোগদান, সেখানে প্যান্ডেমিক আইন টাইন খাটে না, সবই ঠিক আছে। ফলে এইরকম একটা রাজনৈতিক পরিস্থিতি অবস্থান করছে। ফলে আমরা যেহেতু প্রকাশ্যে কোনো আন্দোলন করতে পারছি না, তাই আমরা আপনাদের মাধ্যমে সরকারের নিকট এই দাবিগুলি, আমরা 16 দফা দাবি উত্থাপন করছি। এর মধ্যে জিবিপি জনগণ একটা কঠিন পরিস্থিতির সম্মুখীন হয়েছে। একদিকে কোভিড-19-এর সংক্রমণের ব্যাপকতা, সাথে সাথে রাজ্যের স্বাস্থ্য পরিষেবা এমন অবস্থায় আছে যে মানুষ এই পরিষেবার উপর বিশ্বাস হারিয়েছে। রাজ্যের অর্থনৈতিক অবস্থাও অত্যন্ত সংকটময়, রাজনৈতিক পরিস্থিতি অত্যন্ত ভয়াবহ। এই তিনটা পরিস্থিতি আপনাদের সামনে উত্থাপন করার জন্য আমরা এই সম্মেলন ডেকেছি। Nukhung khungsani khoroktham tanwi kwlangjakha September talni 6 salmario, bupha, buma, bwsajwk. Nukhung khungsani khoroktham tanwi kwlangjakha September talni 6 salmario, bupha, buma, bwsajwk. Tanai thuruk dophani borok mayung daidar hwnwi sawi mankha. Patimani thaio tanjagwi Kirtanjoy Reang thwikha, bihik Murungti Reang tei bwsajwk Lasmita Reang romphre paiwi tanwi kwlangjakha. Patikha Damsara Piplasara amchaini Ranjani kamio. Bihik Murungti Reang tei bwsajwk Lasmita Reang no puila Dharmanagar hospital o horjakha, ulo kaham sak naimungni bagwi Agartala GB hospital o refer khlaijakha. Tanwi kharjak mayung daidar khoroknwini bising khoroksa manjakha tei khoroksano romwi majra rwnani bagwi tei tanjaknai nukhungo compensation ni bagwi amchaini lukurok lahar kasulaikha tei khorang tisalaikha. Buma Murungti Reang tei bwsajwk Lasmita Reang tabuk GB saknai nogo kwlaijak. Borokni obotwi jora hamyao thangwi chubaikha United Tiprasa Forum tei sak chusak rang chubaikha. Thangnai September ni 6 salmarini horo tamo tamorok wngkhana swngthani bo tanjaknai nukhungni jati saka. Tanjaknai Kirtanjoy Reang, bihik Murungti Reang tei bwsajwk Lasmita Reang song horni damchuku damchi jorao Bongsulo tongnai Bhubaneswarni nokni ongkhormani Ranjani kamio phainani bagwi. Bongsulni simi Ranjani jora damsa khakchangni jora nango sokphainani, phiya jorao sokphailiya. Borok kwchai tongkha sawibo maya. Patimano twi swngkhe sawi mankha, mayung daidar bwsajwkno romphrenani chopro thani bo bupha kasukha, kasuthani bupha tanjakha tei bwsaino tanjakma nugwi banchina thangwi bihikbo tanjakha hwnwi sakha. GB saknai nogo tanjaknairokno mwrwgwi tongnai nukhungni borok. Sala boroni simi chenglaikha o ghotna. Ghotna khe tei bo kuno sanai. Abo Sukurbar sari khe nokni Bolphola phaisa, Bolpholni Sonibar saha tonglaikhe, Sonibar sarikhe, uchi pheraoye aino o phini phaikha. Phaiphukhe lama o khe, Sadi, sadi. Lama o khe abo waisa mayung driver keha, mayung twinisa keha. Chomsong de tongha, rukhe de phaiha, borok pho siya, abo khe bwsayuk no keha. Jobordosti khe rom khe, bono sitano jobordosti khe rom khe, bwpha khe abono kasuna naikha. Kasuna naikhe, bwphano tan rikha. Khe abo bwsaino tei mo nukhe, bo bihik phano abono kasuna naikha, bono pho tankha. Khe ma bai bwphano tei mo nukhe, bo phano kasuna naikhe, lok tani khaikha. Abo sakno kha. A thuruksa bwla agi sinilaijak da? Siniya, sinilaimo ya, kono sinilaimo phung ya. Hwnkhe horni koita rogo gotna wngkha? Gotna 1:30, 1ta 2ta rok wngnai. Aswk horo do borok lamao himwi tonglai? Jang Bomsulni thangmo, bwtwi tmanglai tongha siya borok. Nini nokni ongkhormala koita o ongkhor? Ai nok ongkhaimole, ai nok wngya borok ongkhaimole. O nini nogo phai se tongo na? Ai nogo phaini hin phaimo se ha. Bo jagani phai tongmani? Bomsuloni. Bomsul khe bongni nok? Omo khe aini nok o tongo. Ai nok o tongo. Bini Bomsulo khe bagra tong tongo. Bini bagina? Bini baginani nokni phai tongmani? Bini baginani nokni khe ai nok o kiphilwi phaini hin phaikha. Bini baginani nokni le koita o ongkhorsa borok? Abo borok bini baginani nokni pherokma khe 9ta rogo, 9ta 10ta hinwi sao ano. Koi ghonta ni lama? O bwsa lama biyaknai bro. 1 ghonta. 1 ghonta ni lama? 1 ghonta. Hwnkhe nini nogo 11ta rogo sokphaina nangmani ta? Sokphaina nangmani. Ar gotna wngkha horni koita o? Chwng pha abo gothona le thik thik samaya chwng. Tobo onuman? Chwng thik khe simo khe borok bung sok phaiye se chwng to sio. Bung taiya paiye koi ghonta bung lasung ta thik nung tongha abo siya. Kintu bung sok phaiye abo taiya paiye bung thik nung paiye bachaye siyangye thang khe chwng sikhe ako. Aphuru khe koita baji norok siphuru khe? 4:30. 4ta? Mane ai kha ta? Ai kha. Ai mane pura wngya khe tos le nangkuk kha. Aswk jora khe chwng siya. Acha, acha. Acha, norokni o gotna kisa sai khwnarwla tamo bahai, bahai khe wnglai? Norokni gotna no kisa sai khwnarwla? Je sai mamani sai khwnarwla? Kok samaya tongya. Ha? Kok se sari samaya. Twrwk twrwk khe je sai mamani sala da. Bahai khe wnglai kha, thuksa boroni phai norok nogo. Norok lama o da malai lai. Na norok nogo thango. Jang Bungsuni nogo thang phai. Ha? Bungsuni nogo thang phai khe. Sibo siya. Bono ya. Abo waisa se. Abo se chini tola tola thang. O aini bwsayuk khe. Aini bwsayuk khe. Obo borok do hat ma, ma ha mung naira naira de khe. O ama naira naira de khe naikha. Abo se tai hikha. Ani bwsai no swkang tang khilio. Aro khe ang no taijak kha. Kaisa se malaiya. Ani bwsai no rom sao abo. Mayung, mayung ma ha khe. Ai chwrai bwsa no. Khe kwbak lai kha. Ang khe khe bai ni buai no chik kha. Thwi mang khe chik nang thang se. O jiten pha, o jiten pha. Chwngno tai khiri khiri kha bo. Aswk sai mano no? Aswk no salam khe salam. Nini bung tam sing kam bini bung? Bini bung tam sing kam? Lakshmi. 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 Kok rok da saiman, mai rok da saiman? Chaya kho. Nwng tam rok chawi tong sa? Eh? Acha, acha. Da, okay. Kaham kwrwng khe hamwi yakwi kiphilwi. Bwswk, bwswk jora nangno? Ar 10 din? Thik ache. Chwng chini NGO, UTF ni wngwi rang rok akhorok kisa yaphari kwlak kha norokno bujikhai da? Bini mamani yakwi yaphari kwlak kha, hamwi yakwi thanglai de. Ar teibo borok phaiya no norokno chubanani bagwi bujikhai? Tawanani kaham kwrwng khe hamwi thang manai hwnmani. Subida osubida nangkhe phone khe. Tini o chubamungno twiwi UTF mothani adong Sujol Debbarma saka. Chwng tini UTF mothani wngwi oro phailaimani GB hospital o. Chini Damsora o je thuruksa maut bai je tanlai suklai wnglai je gotna wnglaimani a patient rok miya horo Dharmanagar District Hospital ni oro GB hospital o refer khaijagwi sok phaikha hinwi khwnawi o patient rok bai malaiwi kaham hamya kok salainani, swnglainani, buchilainani. Tai chini UTF mothani wngwi kisa chubachu rok tubuyakwi bo tini chwng tini oro phailaimani. Chwng chubachu rok akhorok bisingo yapharkha, kisa misa kok rok swnglaikha, tamo bahai khe wngkha wngya. Belai kheno khairokma singsa, ba belai kheno selengma singsa kaisa gotna. Chwng chini police prosason, local administration joto thani chwng appeal khaio, as early as possible je culprit bono arrest khlaiwi nangmani sasti rwnani bagwi. Tai local administration ni thani o chwng obono appeal khlaio je joto nangwi tongmani chubachu, je thwinai to thwi thangkha, nukhungni chwla to thwi thangkha, haiphano tabuk buma tei bwsajwk tongwi tongkho, borokni treatment ni joto nangmani barja administration naharnani wngthung, tai borokni nok nukhungo joto nangmani chubachu local administration arrange khlainani wngthung. Dakti khlaiwi. Tai chwng obo hai kheno luku hamkraini samung khlai tongnai chini joto motharokno kobogo, o jwngjalo klaijak, o nukhungni gana o phai bacha phainani bagwi tai joto nangmani chubachu chwng je jani je mantwi khe borokno yaphar lainani bagwi. Sir, tabuk patient ore bo obostha o tong? Patient, doctor bai kok salaimani borok patient stable, borokni abo hai life threat to borokni kwrwi, phiyaba hamnani kisa jora nangnai, 8-10 din rok minimum borok hospital o tongwi treatment nanani nangnai. Aboni pore borok hamwi nogo kiphilwi mannai hwnwi no treatment khlai tongnai doctor rok chwngno sakha. Nwng tabuk sir nwng je malai mani ulo kok da saiman nwng bai kok borok? Patient rok kok to sakha kisa kisa, hai phano aswk clear and loudly borok sai manya kho, karon kwsarok akhorok tongmani bagwi patient rok kisa misa mairok bo chanani chengkha, kokrok bo sanani chengkha, phiyaba mwkhang rogo, akhorok rogo, bukhuk rogo kwsa tongmani ba, abo hai khe swrai swrai khe tai khorang kotor khe kokrok sai manlaiya borok. Khorok bwswk tong salo jaga? Borok buma bwsa khoroknwino ekti ward o gana gana no bed o no borok tongo, tai borokni logi o borokni nok nukhungni borok rok bongni jati masa rok borok nailaiya kwlaiwi tongo. Salnwi saltam kaui thangkha North Hangkoro aswk kotor patiui thangkha, tabuk jora dophano hamjaknai hwnwi khoroksa phano neta peta rok kok thaisa phano sama khwnaya khun. Aswk simiya haphangni bwkhak twibo mungsa montri rokno khuk perma khwnaya khun. Chongmani samungo bodol yakar lama, bodol hablaima samung khe jai kheno khlai tonglaio. Phiya hasteni borok, dophani borok tangjagwi tongmano twi thangwi nainani jora kwrwi hwnwi hunu hanai salai tongkha hasteni nuknai sinai lukurok.